Les migrants apportent leur langue avec eux, ces langues qu'on appelle les langues d'origine, et généralement celles-ci se perdent et ne sont plus transmises dans la famille à partir de la 3e génération. Et c'est là une grande perte de richesse. 移民は自分たちと共に言語を持ち込み、これは一般的に出身言語と呼ばれます。しかしこの言語は大抵は失われますし、また家族の中では3世代も経つと継承されなくなることもあります。これはある意味で豊かさを失うことにもあります。J'ajouterai un exemple. Quand la Pologne est entrée dans l'Union européenne, la Pologne est le 3e marché économique de l'Union européenne avec environ 50 millions de personnes. Il n'y avait plus en France beaucoup de gens qui parlaient polonais, alors que pendant des générations, il y a eu des Polonais qui ont travaillé dans l'Est de la France et qui parlaient polonais en famille, mais qui ne l'ont pas transmis du fait de la pression générale et du fait que la langue d'origine est une marque de marginalité. 一つの例を取り上げましょう。例えばポーランドという国ですけれども、ポーランドは EU に入ったときにポーランドの人口は5000万人で第3の大国でありました。で現在フランスではポーランド語を話す人口もほとんどいなくなってしまいました。とはいえフランスにはかつてフランスの東部を中心にポーランド移民がたくさんおりました。最初の頃はポーランド移民たちは家庭ではこのポーランド語を話しておりましたが、次第にこのポーランド語は失われてきました。というのもポーランド語を話していることが社会の中で非常にマージナルな地位に追い込まれていったからです。On attend des adultes migrants qu'ils apprennent la langue de la société d'installation. Et on comprend souvent par intégration linguistique le fait que les migrants ne se distinguent pas des autres locuteurs ou de manière minimale par un léger accent par exemple, ou qu'ils n'emploient pas en public les autres langues qu'ils possèdent et qu'ils les oublient. 政治移民については彼らが移民がホスト社会の言語を学ぶように期待されています。ここでのその言語統合というのは移民が他の話者から区別されないようになったり、またごくわずかしか気づかれないようになること、例えばわずかしか訛りがないような状態になることと考えられていることが多いです。さらには自分の知っている言語、出身の言語を公共の場所で使わなくなったり、またそれを忘れてしまうことだと理解されてきました。Cette définition de l'intégration linguistique correspond à ce qu'attendent les locuteurs natifs, à savoir l'homogénéisation linguistique. Mais cette interprétation implique de plus que les migrants fassent preuve d'un haut niveau de maîtrise de la langue dominante qui manifesterait leur loyauté au pays autre, car on assimile maîtrise de la langue et citoyenneté, et français qui parlent bien français. このような言語統合に関する考え方はある種のネイティブ話者の期待につまり言語的な均質化に対応するものでした。そしてまたこのような解釈は政治移民は支配言語や公用語の高度な運用能力を証明しなければならないということを意味するもので、これがホスト国に対する移民の忠誠心を表すものと考えられています。というのも言語の習得というものは市民権と同一視されるからです。つまりフランス人というものはフランス語をよく話す人と言われるゆえんです。Cette définition externe de l'intégration linguistique ne correspond ni aux besoins réels de la société d'accueil, ni aux attentes des migrants eux-mêmes. On ne définira pas l'intégration uniquement par l'acquisition de la langue majoritaire, mais par la relation avec le répertoire de langue de chacun que cette langue introduit. Donc du point de vue des locuteurs migrants, l'intégration linguistique signifie comment adapter son répertoire avec toutes ces langues à un nouvel espace de communication. このような言語統合に関する外的な考え方というものはホスト社会の本当のニーズに対応するものではなく、また移民自らが望むものでもありません。いわゆる内的な言語統合という考え方に従えば多数派の言語、
支配言語の習得との関係で言語統合を定義することはできません。言語統合というものはむしろ移民一人の言語レパートリーとの関連で規定されるものだと思います。移民を言語話者という観点から見ますと、言語統合というものは個人の言語レパートリーを新たなコミュニケーション空間の中に適用させることを意味するものであります。Il y a plusieurs formes possibles d'adaptation des répertoires à ce nouvel espace de communication qui correspondent à divers projets et à divers besoins des personnes migrantes elles-mêmes. On peut en distinguer plusieurs. La première, c'est une faible intégration des langues du répertoire. Les ressources linguistiques de chacun sont inégales. Celle en langue majoritaire n'est pas suffisante pour gérer avec efficacité et sans effort les situations de communication. 言語統合にはいくつかのパターンがあると言います。個人の言語レパートリーを新しい言語空間に適応させるには多くのパターンがあります。これは移民の持っているさまざまな計画やまたニーズにもよるものですけれども、およそ以下のように分類することができると思います。まず第一に言語レパートリーの穏やかな統合というものが挙げられます。個人の言語レパートリーの中でその場合に使用できる言語能力は均質ではありません。例えば多数派の言語能力が十分でないために効率よくまた特別の努力をしなければコミュニケーションをうまくやりくりすることはできない。Donc cela implique souvent le recours à des tierces personnes et le succès de la communication dépend largement de la bienveillance des interlocuteurs. Mais ces répertoires peuvent être ressentis par les locuteurs comme manquant d'efficacité. Ils sont aussi probablement source de frustration, mais ils peuvent être assumés par la valorisation des langues antérieurement connues et par l'attribution d'un rôle exclusivement pratique à la langue majoritaire. Et la langue d'origine peut y conserver une fonction identitaire. このためにそのような場合には移民は第三者に頼ることになりますし、やり取りがコミュニケーションがうまくいくかどうかというのは話し相手の行為によるところが大きいものです。またこれは何らかの活動を避けることにも移民が何かの活動を避けることにもつながります。というのもあることは個人の言語能力の範囲を超えるからであります。このような言語レパートリーは話し手にとって効率的ではないと感じられるかもしれませんし、またフラストレーションの元になるかもしれません。しかし移民がこれまでに身につけてきた言語を価値づけることによって、またホスト国の多数派の言語に完全に実用的な役割を与えることで、言い換えるならばそれ以上の役割を与えないということによって移民はこの言語レパートリーを受け入れることができるかもしれません。その場合は出身言語というものが重要なアイデンティティ機能を保持することになるかもしれないのです。Une autre forme d'adaptation du répertoire de langue peut être de nature fonctionnelle. Les ressources sont suffisantes pour gérer la plupart des situations de communication, professionnelles et personnelles. Elles peuvent comporter des erreurs dont les migrants peuvent ne pas se soucier ou qu'ils peuvent chercher à réduire en vue d'une meilleure banalisation linguistique. Dans cette forme d'adaptation, la langue d'origine n'a plus nécessairement un statut identitaire proéminent. 第2番目のパターンとしては言語レパートリーの機能的統合というものが挙げられます。移民の言語レパートリーにある言語能力は十分であるために社会や職場あるいは個人の社会的なコミュニケーションの中での大抵の場面をほぼうまくやりくりすることができます。こういう場合ですね。その場での間違いあるいは間違いが固定化してしまう、化石化してしまうことがあるかもしれませんけれども、移民はあまりそれを気にしません。むしろ間違いなどを減らして言語を普通に便利にまた自分にとっても受け入れられるようにしようとします。その場合には出身言語は必ずしもアイデンティティに関して特別な位置を持つわけではありません。Une troisième forme d'adaptation du répertoire linguistique individuel consiste à intégrer pleinement la langue majoritaire dans le répertoire qui trouve toute sa place
à côté des langues maîtrisées. Le répertoire n'est plus géré sous tension, mais naturellement avec l'emploi des alternances de langues dans la vie sociale. Dans cet état des répertoires, la langue d'origine qui a pu être seule identitaire peut devenir co-identitaire. 第3番目のパターンとしては、言語レパートリーにあるすべての言語の統合というものが挙げられます。移民は多数者の言語、支配者の言語を自分の言語レパートリーに取り入れることで、これを情動面においても再構築することがあります。この場合には、多数派の言語は移民がこれまでに習得した言語の脇に傍らに置かれます。そして言語レパートリーはもはやそこでの言語レパートリーはもはや緊張関係にあるものではありません。社会生活の中では自然に気づかずにさまざまな言語は入れ替わり立ち替わり使われることになります。出身言語はこれまではこのようなレパートリーの中でこれまで自分にとって唯一のアイデンティティを表すものでしたが、これからは他の言語とともにアイデンティティを表明するものとなります。C'est aux personnes migrantes qu'il revient de décider, pour ce qui les concerne, pour ce qui concerne leur famille et leurs enfants, laquelle de ces stratégies linguistiques sont les plus appropriées à leur projet de vie et à la gestion de leur identité. Et il revient au dispositif de formation linguistique de les éclairer sur les conséquences de ces choix et de leur faire percevoir que la migration induit inévitablement une dynamique identitaire qu'il importe de gérer autrement que dans la crispation nostalgique, mais dans la perspective de la pluralité et de la mixité. 移民やその家族、また子どもたちは自分たちの生活設計の上で、また自分たちのアイデンティティを保持する上で、このような言語戦略のどれかが一番自分たちにとって最適であるかをよく考える必要があると思います。学校や教育組織は、そしてこのような言語戦略がもたらす結果を明らかにし、移民がダイナミックなアイデンティティのもたらす作り上げるものであるとはいえ、過去のノスタルジーに凝り固まってしまうのではなく、多元性や根高を視野に収めて言語戦略が重要だということを移民たちに認識させることが重要だと思います。